Mi nombre es Edgar Zurita, estudiante de enfermería. El día de hoy les voy a presentar la auscultación pulmonar. Mediante este procedimiento se evalúa cómo se comporta el aire o el flujo de aire en los pulmones. Para poder realizar esta auscultación debemos de utilizar nuestro estetoscopio. Primero que nada, identificar los puntos pulmonares en la parte posterior del paciente. 2 superiores, 2 medios, 2 inferiores y 2 laterales. Mediante vayamos realizando la auscultación, tenemos que identificar un sonido en forma de murmullo, que se conoce como murmullo pulmonar, para poder evaluar correctamente. Si no identificamos, no estamos en la zona correcta. Entonces, mediante vayamos descendiendo de la superior a la inferior, vamos a ir notando un ligero cambio. O sea, vamos a ir notando que disminuye la intensidad. ¿Por qué es esto? Mediante la persona inhala y exhala, el flujo de aire llega a presión con más velocidad en la parte superior y va descendiendo distribuyendo todo el aire, todo lo que sería el oxígeno. Entonces tenemos que pedirle a nuestro paciente que inhale y exhale profundo e ir evaluando de izquierda a derecha. Exhale. Nuevamente. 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 Al terminar, nosotros podemos identificar que realicemos una correcta auscultación cuando identificamos en todos los puntos todo el flujo de aire. Aquí podemos presentar dos opciones. Uno, en donde es el murmullo total, como normalmente lo debemos de presentar, o dos, que podemos presentar sonidos anormales, como un silbido o un sonido que se llama roncus, que presentamos al momento de inhalar y exhalar un sonido como de ronquido, como si estuviéramos dormidos, pero más intenso interiormente. Y también uno de gorgoteo, en donde aquí indica que puede haber líquido adentro de este pulmón.